Bienvenue sur la Voie des contes. Aujourd'hui, je vous propose la lecture d'un conte issu des belles histoires de Pomme d'Api. Le grand courage. Une histoire écrite par Josiane Strelzik et illustrée par Ulysse Wenzel. Il était une fois un petit frère et une petite sœur qui vivaient dans une toute petite cabane sur une toute petite île. Ils vivaient là très heureux, juste avec leurs parents. L'île leur donnait presque tout ce qu'il leur fallait. Des noix de coco, des mangues, des bananes et même des ananas. La mer, elle, leur donnait le poisson. Un jour, le père fait une très bonne pêche et la mère dit « Je n'ai plus de farine pour faire le pain, je n'ai plus d'allumettes pour allumer le feu. Allons vendre ce poisson. » Et les parents partent sur la grande terre pour vendre le poisson. Avant de partir, ils disent à leurs enfants « Nous reviendrons à l'heure où le soleil se pose au bout de la mer. Guettez notre retour. » Les enfants leur font de grands signes jusqu'à ce qu'ils ne voient plus la petite coque bleue ni la voile orangée du bateau de leurs parents. Les enfants passent la journée à nager, à courir et à jouer à cache-cache. Enfin, à l'heure où le soleil se pose sur la mer, ils vont s'asseoir sur le sable tiède devant la grande étendue bleue, impatients de retrouver leurs parents. Petite sœur, l'air gourmand, dit « Tu crois qu'ils nous auront acheté des bâtons de sucre à la papaye rose ?» Petit frère, toujours taquin, répond « Non, ils nous auront acheté des boules de miel au citron vert. »« Non, des bâtons de sucre à la papaye rose. »« Non, des boules de miel au citron vert. » Et il continue comme ça, jusqu'à ce que la grosse boule rouge du soleil disparaisse derrière le bout de la mer. Quand la première étoile s'allume dans le ciel encore clair, petit frère et petite sœur cessent le jeu de la dispute. Ils ouvrent grand leurs yeux pour chercher sur la mer la petite coque bleue et la voile orangée. Ils voient bouger quelque chose, mais ce n'est qu'un poisson volant jaillissant des flots. Ils entendent un claquement de voile, mais ce n'est qu'un oiseau qui part à tire-d'aile. Et bientôt, ils ne voient plus rien car la nuit est tombée. Ils attendent longtemps, très longtemps. Mais les parents ne reviennent pas. Alors, petit frère et petite sœur se mettent à pleurer. Ils pleurent doucement, bien serrés l'un contre l'autre. Le lendemain soir, et tous les soirs qui suivent, à l'heure où le soleil se pose tout au bout de la mer, petit frère et petite sœur reviennent s'asseoir sur le sable tiède plein d'espoir. Mais le lendemain soir et tous les soirs qui suivent, ils ne voient rien venir. Un soir, enfin, il se passe quelque chose. Ils aperçoivent une étoile filer on ne sait où dans la nuit bleue, semant derrière elle une traînée de poudre dorée. Vite, ils ferment les yeux très fort et ils envoient leur souhait le plus cher vers l'étoile pour qu'elle le réalise. Étoile, belle étoile, retrouve nos parents. Un peu de poudre dorée tombe sur leur visage, puis l'étoile disparaît. Le matin suivant, petit frère voit au loin un bateau à voile qui s'approche de l'île. Il crie « Petite sœur, ce sont eux, ce sont nos parents. Ils arrivent, l'étoile a exaucé notre souhait. » Les enfants sont fous de joie. Ils sautent, ils trépignent, ils bondissent au bord de la plage en criant et en riant aux éclats. Mais quand le bateau vient s'échouer sur le sable, hélas, 1000 fois hélas, il est vide. Il y a bien la farine, les allumettes et même les boules de miel et les bâtons de sucre dans le fond du bateau,
mais pas la moindre trace de leurs parents. C'est alors qu'ils aperçoivent une grande étoile de mer. Oh. L'étoile dit de sa voix de velours. Mes chers petits, vos parents ont disparu dans la grande étendue bleue. Ils ne reviendront plus. Plus jamais. Un immense désespoir fait frissonner les enfants. De grosses larmes roulent le long de leurs joues. Ils apprennent le mot tristesse jusqu'au fond de leur cœur. Mais la belle étoile poursuit dans un murmure. Avant de disparaître, vos parents m'ont dit « Va sur la petite île et parle à nos enfants. Dis-leur que nous les aimons. Dis-leur qu'ils doivent chercher le chemin du bonheur et dis-leur bien surtout que nous sommes sûrs qu'ils sauront le trouver, même sans nous. » Petite sœur se dresse devant la grande étendue bleue. Petit frère vient près d'elle, il lui prend la main. Il reste là, les pieds plantés dans le sable, à se laisser réchauffer par le soleil, bercés par le chant des vagues. Le vent léger les caresse et il sèche leurs pleurs. Lorsqu'enfin la nuit jette dans le ciel son filet parsemé d'étoiles, les enfants n'ont plus de larmes. Ils ont faim. La voix rassurante de l'étoile chuchote dans le vent. « Petite, il est temps de faire griller le poisson. » Et petite sœur répète. « Oui, il est temps de faire griller le poisson. » Elle ramasse du petit bois, puis elle craque une allumette comme elle l'a vu faire par sa mère. Sans se brûler, elle allume le feu. Dans la nuit noire, les flammes crépitent, malicieuses. Le poisson grille bien, il est bon. Petit frère finit de lécher les dernières miettes de poisson sur ses doigts, puis il va poser les casiers à langoustes dans la mer, comme son père avait l'habitude de le faire. Enfin, il vérifie les amarres du bateau pour être sûr de ne pas le perdre. Alors, les enfants rejoignent leur hamac. Petite sœur soupire. « Ah, si seulement nous savions naviguer, nous pourrions aller sur la grande terre, retrouver grand-père et grand-mère. » Petit frère soupire à son tour. Ah, oui, sur la grande terre, nous ne serions plus seuls. Mais leur fatigue est si grande qu'ils ne disent plus rien. Ils dorment déjà. Cette nuit-là, petit frère et petite sœur font un rêve. Sur la grande terre, il y a leur grand-père, leur grand-mère, leurs oncles, leurs tantes et leurs cousins qui les appellent. Lorsqu'elle se réveille, petite sœur dit « Petit frère, il faut prendre la mer. Ils sont la voile, notre famille nous attend. » Petit frère renchérit. « Oui, partons. Nous sommes enfants de pêcheurs. Nous saurons mener le bateau à bon port. » Les enfants se hâtent. Ils chargent de l'eau, du pain, des mangues et du poisson dans la coque bleue. Ils tirent de toute leur force sur les cordages et la belle voile orangée se dresse fièrement, déjà gonflée par le vent. Ils regardent une dernière fois la petite cabane posée sur la petite île. Ils touchent le sable tiède, puis ils larguent les amarres, le cœur rempli d'espoir. Et le bateau s'éloigne sur les vagues, coiffé de mousse blanche. Ils naviguent tout un jour et toute une nuit. Petit frère tient la barre fermement quand la mer est trop forte. Petite sœur manœuvre la voile au changement de vent. Ils chantent à toute voix pour se donner du courage. Et la nuit, une grande étoile blanche dépose sur les flots une traînée de lumière comme pour montrer le chemin. Enfin, le matin, petite sœur crie. Les enfants se jettent dans les bras l'un de l'autre. Ils sont arrivés. Ils ont su traverser la mer. Ils sont sauvés. Sur la grande terre,
petits frères et petites sœurs retrouvèrent leur grand-père, leur grand-mère, leurs oncles, leurs tantes et leurs cousins. Petit frère glissa sa main dans celle de son grand-père et il raconta ses prouesses de marin sur les très hautes vagues. Petite sœur glissa sa main dans celle de sa grand-mère et elle raconta comme la mer était belle, turquoise, émeraude, parfois presque violette. Peu à peu, sur la grande terre, petit frère et petite sœur recommencèrent à rire, à jouer et même à se disputer. Le soir, ils regardaient les étoiles dans le ciel. Ils restaient là tous les deux et ils se sentaient forts et fiers d'avoir su redevenir heureux. Parfois, ils retournaient sur la petite île pour faire griller des poissons que l'on ne pêche nulle part ailleurs. J'espère que cette lecture t'a plu. À très vite sur la Voix des contes.